Inyalat ti Mariano Marcos State University College of Teacher Education iti kinakampyonato na iti Unigames 2025. Nangimbaldit dati pakasaritaan akas overall champion iti dua nga kategorya kas iti cultural ken sports competitions. Isu dati ng lepas ti penangdomina iti College of Engineering kas defending Unigame champions iti naglabas asa nga pulo nga tawen. Iti tema ti Unigames at Succeed to Succeed nagbibindalubal dagiti amin na kolehiyo iti 40 ket 2 ay sports ken 30 ket maysa a cultural competitions. Iti sports competition City iti muna ken kaadwan ti gold medal tally ken sinarunumet iti College of Business Economics and Accountancy ken may katlumet iti College of Industrial Technology. Iti cultural competitions indalwan manen ti CTE nga nakaala ti 185 points ken sinarunumet iti College of Arts and Sciences ken College of Dentistry ang nakaala ti 182 points. Ken may katlumet iti College of Health Sciences nga isumet ti nakaala iti 99 points. Iti panaglepas ti Unigames 2025 impagunam-gunam ni MMSU President Julius Manzano ti pinangtultuloy iti winning mentality ti MMSU saan laeng iti beneg ti sports no ket di ti academics. For those new champions, mas importante pa rin ang academics. Baka mabaybayan nyo, di tayo top notchers kada ko nag-champion kayo lang ti Unigames, kada cultural, mabaybayan nyo met, di kita panagadal yon. So again, we want everyone to have the mindset of a champion, a winning mindset. But the most important win is for you to have a mindset of excellence in academics. Kada iti isang sangayan nga panangabak iti CTE, manamnama may tultuloy da iti pinangidaulo kada iti kakadwadaan nangabak para iti masungad nga 2026 is POA 1 ken pasuk 1 akas defending champion iti Intero Arjun 1. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak RMN.